Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, deklara an independente, prontu kompete eleisaun prezidensiál tinan 2022. Deklarasaun kandidatura Prezidente Repúblika tinan 2022 to'o tinan 2027 independente husi Jenerál Fitun Tolu ne'e hala'o iha Osuáriu Ainaro, loron 5 fulan Fevereiru tinan 2022, hafoin misa agradesimentu no kontinua kari ai-funan ba erói sira no kari ai-funan ba Komandante Venâncio Ferraz iha Jardim Heróis Ainaro. Tuirmai deklarasaun kompletu. Bainhira inimigu sira tama ita-nia rai 1975, ha'u halo promesa ita. Soldadu ida-ne'e sei moris, funu ida-ne'e kontinua, to'o ita liberta ita-nia pátria. Ha'u simu tan funu ne'e atu estabelese ita-nia forsa, ita-nia FALINTIL, Forsa Defeza de Timor-Leste. Ha'u halo promesa dala ida tan atu serví nasaun ida-ne'e, servisu ho profisionál, ho ha'u-nia kbiit tomak. Harii no komanda ita-nia Forsas Armadas, hodi kontinua tau matan ba ita-nia ukun rasik an. Promesa sira-ne'e ha'u kumpre hotu ona, ha'u la hakiduk nein pasu ida. Ohin, ha'u Lere Anan Timur mai imi-nia oin, ho promesa atu serví povu ida-ne'e dala ida tan. Lori fali estabilidade mai rai ida-ne'e, atu ita hotu bele sente ita-nia ukun rasik an. Ha'u Lere Anan Timur sei lori fali unidade no estabilidade mai rai ida-ne'e. Dada fila fali ita-nia maun sira mai tuur iha meza hodi ko'alia ba malu. Hakbiit ita-nia órgaun soberania sira hodi halo sira-nia knaar didi'ak. Hakbiit sira hodi halo dezenvolvimentu hodi serví povu ida-ne'e. Tanba povu ida-ne'e merese. Ohin, iha Ramelau, iha rai Rusa, iha imi hotu nia oin, ha'u atan lori veteranu sira-nia naran, lori imi povu maubere no bibi-bere tomak nia naran, nasionalistas no patriotas tomak, lori mártir sira-nia naran, husi saudozu Nicolau Lobato, ho saudozu Venâncio Ferraz, saudozu Lecas, to'o saudozu Nino Konis Santana. Ha'u deklara ha'u-nia kandidatura ba Prezidente da Repúblika. Ha'u prontu atu serví pátria no povu ida-ne'e dala ida tan. Hafoin deklara an, Jenerál Fitun Tolu ne'e entrega pintura saudozu Venâncio Ferraz ba família husi saudozu. Aleinde ne'e, iha mós serimónia tomada de posse ba koordenadór munisipál, no simbolikamente entrega lista apoiantes ba koordenadór munisípiu sira. Reportajen Ada Zavera, Televizaun Timor Post.